Observa que le damos una inclinación al pétalo que agregamos. Aplica silicona en el interior. Necesitamos cinta satinada roja, cinta satinada verde, brocheta, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona, cinta floral. Toma una pieza de cinta roja. Por su lado opaco, dobla la punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. En total son 18 pétalos. Los separamos en grupos de 1, 2, 3, 5 y 7. Toma el grupo de 3 y unir por sus lados. Observa que le damos una inclinación al pétalo que agregamos. Toma el grupo de 5 y unir por sus lados. Toma el grupo de 7 y unir por sus lados. Cerrar el círculo en cada grupo de pétalos. Toma el pétalo 1. Aplica silicona en su parte satinada. Coloca la brocheta. Enrollar. El pétalo 2 va donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va frente al pétalo 2. Aplicar silicona en la base de los pétalos. Insertar el grupo de 3 pétalos. Toma el grupo de 5 pétalos. Aplica silicona en el interior.
Insertar la brocheta. Pegar. Toma el grupo de 7 pétalos. Aplica silicona en el interior. Insertar la brocheta. Pegar. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, dobla en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar los bordes. Marcar las nervaduras. Aplica silicona en la parte satinada. Pegar debajo de la flor. Repetir lo mismo con los siguientes sépalos. Por último, agregar la cinta floral en la brocheta. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!